Donc, ad nuɣal ɣer la JSK. Neḥku kra ɣef la JSK, isallen ineggura i d-yeqqaren belli amyurar-nni n Burkina Faso, dayen, c'est officiel, yenna-t-id iḍelli uselway n la JSK, Yazid Yarican, yenna-d dayen, ad t-id-awin, msefhamen yid-s, ad d-yaweḍ ass-a neɣ azekka, bac ad yestenyi 30 wagguren neɣ 2 années et demie ara yestenyi de la JSK. Donc, c'est un très bon attaquant. Donc, dayen, c'est officiel, yenna-t-id iḍelli. Mbeɛd mi tfuk temlilit-nni gar la JSK d l'USMA, yella la déclaration i d-yefka Yazid Yarican, yewwi-d ɣef wayakini. Yenna-d belli ad t-id-yawi, xlaṣ, ad yestenyi un contrat de 30 mois. Donc c'est officiel, un nouvel attaquant pour la JSK. Yerna yenna-d uselway n la JSK, Mass Yarican, yenna-d diɣenni belli ad d-yawi diɣenni yiwen umyurar nniḍen, un attaquant nniḍen, c'est un franco-algérien. Donc, un autre attaquant ara d-yernun ɣer la JSK bac ad turar mliḥ, ad teṭṭef amkan-is i s-ilaqen di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Teẓram texdem match nul iḍelli terbaɛt la JSK akked l'USMA, ilmend n wass wis sebɛa, tilɣuɣa yettwawexxren di 10 décembre am iḍelli. Texdem ulac ar ulac, c'est un bon résultat pour la JSK. Xas yeɛni tezmer tigi ad terbeḥ timlilit-nni, axaṭer turar mliḥ, turar surtout la deuxième mi-temps, tdomini, aṭas les actions i texdem. Malheureusement, ur tessaweḍ ara ad tuqem, ad d-tawi iswiyen, malheureusement. Mi turar mliḥ, on peut dire belli tura tarbaɛt n la JSK tebda tettbin-d. D ayen i d-nenna ula d nekkni, ɛla kulli ḥal, mi nenna-t-id, nenna-d à partir de la 10e journée, à partir de la 10e, la 11e journée, nenna-d ad tebdu ad d-tbin terbaɛt n la JSK i yebdan leqdic, surtout deg mi i d-rnan kra les joueurs, Duxa akked wiyaḍ nniḍen i d-yerzan deg unebdu-yakini ar da. Donc, c'est un bon score, même si, akken t-id-yenna Ɛmara Swayeḥ, asleɣmay n la JSK, yenna-d c'est un bon score, yenna-d mačči, yenna-d je suis satisfait de mes joueurs, de la qualité du jeu. Iɛǧeb-as amek i uraren yimyuraren n la JSK. Meɛna yenna-d il est déçu cwiya f le score. Le score, amer d lebɣi ad terbeḥ la JSK. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit-akini. Donc, tura, la JSK ilaq ad theggi i temlilit i d-itteddun akked terbaɛt-akini n tmurt n Eswatini neɣ Swaziland, iwumi qqaren Royal Leopard. Ad d-tili donc ass n 6 furar akini, ass n azekka, yewweḍ-d ass n lḥedd. Donc ass n lḥedd, azekka c'est le 5, ass n azekka c'est le 6. Ad d-tili temlilit akini. Normalement, la JSK ad terbeḥ avec un score lourd. Un score 2-1 neɣ 2-0 neɣ u wamek ara. Surtout après ayen yeḍran, amer d lebɣi c'est un forfait. Ilaq la JSK un score lourd. Ilaq ad neḍmen iman-nsen les joueurs, ad sen-fken ṭṭriḥa i ufara cfun ddunit-nsen, wa d yekcem deg umezruy-nsen, wa d yekcem deg umezruy n la JSK. Un score véritablement lourd. Ilaq ad terbeḥ la JSK bac ad d-terr ttar Di la CAF-agi yesserwaten akken tebɣa, sserwaten akken sen-yeɛǧeb di la CAF, xaṭer deg ifassen-nsen, ṭṭfen toutes les commissions, ṭṭfen tous les rouages n la CAF deg ifassen-nsen, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ, teggra-d kan peut-être ad truḥeḍ ɣer la FIFA, ad tcetkiḍ ɣer la FIFA, mais bac ad tcetkiḍ ɣer la FIFA, il y a des procédures. Il ne faut pas violer les procédures-nni, ma tvioliḍ les procédures-nni, d axeṭṭi ara k-txeṭṭi la FIFA. Ɣef wayakini neḥṣel, tamurt n Lezzayer, mačči ḥaca kan la JSK, ula d tarbaɛt taɣelnawt, teẓram d acu i sxedmen dihina, les Camerounais dihina, u lḥemdullah xesren, lḥemdullah, yeɛni, texser Lkamerun, terbeḥ l'Égypte, voilà, iquss-iten-id Rebbi, ula d nutni nwan ad awin la coupe de la CAF, ur tt-ttawin ara, ur sen-tektib ara, ur sen-tektib ara.